RVA a ngai u le naute, innkuan thu cih thulu nuai pan a siangtho innkuan cih thu hong hawmkhia nuam ing. A siangtho innkuan ahih kei leh innkuan siangtho cih ciangin kibang le kilawm, tawmkha kilamdang tawh lah kibang hi. A siangtho innkuan i cih a, innkuan siangtho i cih zongin Jesu, Maria, Joseph-te innkuan a ci nuam i hi hi. Innkuan siangtho cih ciangin Pasian a it, amau le amau a ki-it, a kilem, Pasian deihna tawh kituak a, a nungta khawm innkuante ahi hi. Mihingte khat bek a ding zo om lo hi. Kipawlkhopna kisam hi. Tua hi a, kipawlna a tuamtuam kiphuan hi. Tua kipawlnate pen a kimuang, a kithutuak teng hi a, mihingte phuttawm ahi hi. Innkuan cih pen kipawlna khempeuh lakah a neu pen, a bulpi pen, a masa pen hi a, Pasian i phuat ahi hi. Innkuan khat cih ciangin nu le pa le tate kipawlna ahi hi. Tate pen nu le pa i deihteel theih hi lo hi. Taten zong nu le pa le amau unau teng a kideihteel theih hi lo a, Pasian i gawmteng nupa, nuta, pata, unau, innkuan a suak ahi hi. Tua ahih manin innkuan pen leitung mihing teng lak pan a ki-it penpen ding teng kitenkhopna ahi hi. Innkuan pen Pasian mite kikhopna pawlpi neu khat hi. Innkuan pen Pasian biakna biakinn neu khat hi. Innkuan pen ki-o kikepna zato neu khat hi. Innkuan pen ki-itna phualpi hi. Tua ciangin innkuan sung pen vantung gam neu khat hong suak ding hi. Inn khat i lam ciangin a thupi pen in khuampi nga le a tawphah khuambulpi a to a kip ding kisam hi. Tua mah bangin innkuan nuam, innkuan siangtho a suah nangin a tawphah khuambulpi, a kimkot khuampi li le a lai-ah khuamsutpi kisam hi. A tawphah khuambulpi dingin a kiling zo lo Pasian tungah kiphut ding hi. A kimkot innkiu khuampi a khoh nadingin kimuanna i phut ding hi. Khat le khat kimuanna a om kei leh innkuan nopna kiam thei hi. Hawhna, ciahna, zinna, vakna, sumzat paizatna, mi tawh kikholhna ah kimuanna neih ding thupi mahmah hi. Innkiu khuampi nihna in kitheihsiamna i phut ding hi. Khat i haksatna, khat i thanemna, khat i thahatna, khat i duhtheih deihtheih i kitheihpih ding hi. A hat pen in amah zahin a innkuanpihte ngaihsun leh piang thei lo hi. Kisa limsa mahmah om a, a ne thei vet lo om hi. Tua bang dante ah kitheihsiamna thupi mahmah hi. Innkiu khuampi a thumna ah kimaisakna khuampi i phut ding hi. Mihingte a mawh a khial ngei lo kuamah om lo hi. Khat a khialhkhak ciangin mawhsak huan ngeingai leng a mawhkha pen in thuak zo lo semsem ding a, a mawh lote zong hun khatteh mawh thei veve hi. Mawhna nei vet lo Pasian in i mawhnate hong maisak ahih leh bang hangin ei innkuan kimaisak zo lo ding i hiam? Innkiu khuampi a lina in thukupkhopna khuampi i phut ding hi. Innkuan thukupkhopna pen manpha mahmah hi. Innkuan sung thu, a pualam thu, Pasian thu le thuthak tuamtuamte kikumkhawm ding hi. Bangkua sung thu khawng midang tung pan i lehzak masak ding hi lo hi. Mi pawlkhat innkuan sungah kam nei muk nei bang loin mi lakte lah ciamnui kamtam gualnuam mahmah hi. A pualam sangin innkuan sung i gualnuamsak zaw ding hi. Innkimkot khuampi li banah a lai sutpi dingin ki-itna khuampi i phut ding hi. Sutpi pen khuam dangte le inn lamna a kizang na dangte a pua pen, a do pen, a kipsak pen ahi hi. Tua ahih manin itna sutpi i liansak i khosak ding hi. Topa Jesu in na galte na it in hong cih liang kawmkal ah ei innkuan ki-it kei leng Jesu bel ngam ding i hiam? Lai Siangtho in a u a nau a muh theihte a it lo mi in a muh loh Pasian bangci it theih ding ahi hiam? Johan masa a lian 4 a neu 20. A u a nau a mudah mi in mithat ahi hi. Johan masa a lian 3 a neu 15nate ah na ci hi. Na innkuanpihte na muhdahna tawh nang le nang mithat kisuaksak kei in. Pasian in ki-itna hi. Ki-itna sungah a om mi in Pasian sungah a om hi. John masa a lian 4 a neu 16. A ki-it lo innkuan sungah Pasian om thei lo hi. Vantung gamah a ki-it lote ading mun om lo hi. Pasian mahmah a kipawl Pasian, Pa, Tapa, Kha Siangtho, Tothum kigawm Pasian hi. Innkuan siangthote sungah Joseph in Pa Pasian lim, Tonu Maria in Kha Siangtho Pasian lim, naupang Jesu in Tapa Pasian amah mah lim ahih mah bangin, innkuan sungah pate in Joseph lim, nute in Tonu Maria lim, tate in naupang siangtho Jesu lim sunin, innkuan siangtho ahih kei leh a siangtho innkuan lamciat ni. A za a ngai mimal khat ciat tungah a sangsiam ding le a zangsiam thei dingin i biak Topa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam.